Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman semuanya, masih kembali lagi bersama saya tentunya. Dan kali ini saya mau bikin video reaction lagi. Dan ini kita lanjutkan list yang sudah saya buat tadi malam ya. Beberapa video yang sudah saya siapkan. Kira-kira ada 7 atau 8 video yang saya buat bersamaan ini ya. Jadi ya mohon maaf kalau nanti setiap hari videonya nih orangnya kok kayak nggak ganti baju gitu. Karena memang ini saya mau berangkat ke Jakarta teman-teman. Nanti kira-kira di Jakarta ya 5 atau 6 hari baru pulang lagi ke rumah gitu ya. Makanya saya siapkan video langsung sekalian banyak gitu. Dan ini kemarin ada yang request di kolom komentar untuk react film Singapura Dilanggar Todak. Nah saya langsung cari ke TikTok, ke YouTube. Ternyata filmnya nggak ada yang versi full. Adanya hanya potongan-potongan film gitu teman-teman. Itu pun cuma pendek juga ya. Nah, katanya ada yang komen filmnya itu sudah dihapus gitu dari YouTube, nggak tahu kenapa. Nah, tapi saya penasaran dengan kisah ini tentunya, makanya saya menemukan ceramah. Nah, ceramahnya ini dari Ustaz Badlisah Alauddin ya. Ya udah langsung aja, ini tentang sejarah Singapura Dilanggar Todak ya. Nah, langsung aja kita simak teman-teman. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه لله تعالى. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Yang berusaha Tuan Pengacara Majlis, yang saya hormati para pegawai ahli jawatan kuasa Masjid Al-Islahiyah Kuang, seterusnya tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan, moga-moga dirahmati Allah sekalian. Malam ini saya diminta menyampaikan satu tajuk, iaitu fitnah akhir zaman. Hadirin hadirat sekalian, apa tanda burung perempat di atas pagar riuh terdengar? Apa tanda kiamat dekat? Salah dan benar tertukar-tukar. Apa tanda burung perempat mematuk bunga saban senja? Apa tanda kiamat dekat? Memegang agama laksana bara. Apa tanda burung perempat terbang rendah hingga di para? Apa tanda kiamat dekat? Terbit fitnah di mana-mana. Apa tanda burung perempat terbang berarak saban senja? Apa tanda kiamat dekat? Fitnah semarak sudah biasa. Bagus. Dalam membicarakan fitnah akhir zaman Pantunnya. ini, salah satu yang kita tak boleh nafikan adalah fitnah telah menjadi suatu kebiasaan pada zaman sekarang. Perkembangan pesat teknologi telah menjadikan dunia sekarang semakin kecil. Negara di seluruh dunia kini menjadi jiran sekampung. Apa yang berlaku di seberang kampung dapat diketahui dengan cepat sekali. Apa yang berlaku di Kuang ini, orang Kuantan pun tahu dalam masa 10 minit saja. Dunia abad ke-21 yang kita tinggal sekarang, kemajuan teknologi yang kita kecapi telah menjadikan manusia itu tidak lagi bertindak dengan sifat kemanusiaan. Dan inilah yang pernah disebut oleh Nabi SAW sebagai fitnah akhir zaman, yang disebut fitnah Duhaimah. Duhaimah ini ialah zaman Dajjal telah pun keluar, dan ketika itu fitnah begitu banyak berlaku. Kata Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, dia bercerita,
Fadzakara al-fitan fa'aksara fi dzikriha hatta zakara fitnatul ahlas. Kata Ibn Umar, satu hari Nabi dengan para sahabat bercerita tentang fitnah-fitnah akhir zaman. Sampailah Nabi menyebut satu jenis fitnah, namanya fitnatul ahlas. Maka faqala qailun, satu orang sahabat angkat tangan, "Ya Rasulullah, wa ma fitnatul ahlas?" Apa dia fitnah al-ahlas ini ya Rasul? Nabi menjawab, "Hiya harabun wa harbun." Ahlas ini adalah fitnah, harabun, harbun, yaitu banyaknya pelarian dan banyaknya peperangan. Itu fitnah. Dan sekarang ni pun dah ada bunga-bunga nak berlaku peperangan antara beberapa negara di sebelah Eropah. Pelarian tak payah ceritalah, negara-negara Eropah menerima kedatangan pelarian sama ada daripada Libya, daripada Syria dan negara-negara yang bergolak, negara Arab itu ramai, termasuklah tanah air kita, menerima pelarian begitu ramai sekali. Jadi ini dah berlaku fitnah ahlas, fitnah akhir zaman. Kemudian Nabi pun menyambung lagi, summa fitnatus syarra. Kemudian habis datang pula satu lagi fitnah, namanya fitnah as-sarra. Kata Nabi, dakhnuha min tahti qadamai rajulun min ahli baiti yaz'umu annahu minni wa laysa minni. Ini berbahaya. Kata Nabi, fitnah sarra, yaitu kotoran yang berasal dari bawah tapak kaki seorang yang mengaku dia keturunanku. Padahal walaysa minni, celah mana keturunan aku pun tak tahu, kata Nabi. Yaz'umu annahu minni, dia mendakwa dia keturunan Nabi. Ini tak boleh lebih, sensitif. Sensitif kalau kita ulaskan terlampau berlebihan. Mudah-mudahan semua itu benar belaka. Mudah-mudahan jangan ada sampai mengambil peluang. Dia ada ke Said malam Jumaat? Ada. Asal lahir malam Jumaat, semua Said. Ada sesetengah budaya dalam dunia ini, mana anak lelaki yang lahir malam Jumaat ditaruhkan Said. Sebab itu Said, kalau betul dia Ahlul Bait, dia mesti ada al di belakang dia. Dia ada cucu cicit Nabi ni, dia ada marga dia. Al-Jufri ke Al-Atas, As-Sagaf, ada al begitu lah. Saya pun tidak apa, 100 lebih, kurang lebih. Jadi kalau yang selain dia, bila dia mengaku, kita tanya, ente daripada jalur mana, silah mana? Ana, lama jawab ana, dia pun tak tahu dia daripada mana. Itu alkohol je nama dia. Tak boleh. Itu dia mendakwa. Sebab sekarang ni mengaku jadi keturunan Nabi jadi satu perniagaan. Mungkin belum di tempat kita, di tempat orang lain. Yaz'umu annahu minni wa laysa minni wa innama awliyai muttaqun. Keturunan aku semua orang bertakwa, kata Nabi. Tak ada PL begitu, tak ada perangai begitu. Nah, mudah-mudahan apa yang kita kenal keliling kelalang kita ni betul semualah, mudah-mudahan. Kemudian yang ketiga kata Nabi, summa fitnatud duhaima. Ni dia. Kemudian datanglah fitnah duhaima. La tada'u ahadan min hadhil ummata illa latamathu latmatan. Fitnah duhaima ini tidak ada orang di kalangan umatku melainkan mesti dia akan ditampar oleh fitnah ini. Semua mesti kena. Illa latamathu latmatan. Paling kurang sekali dia kena tampar dengan fitnah duhaima ini. Seram. Maka kata Nabi, fa idza kana zakum fantazirud dajjal min yaumihi aw min ghadihi. Kalau fitnah duhaima itu sudah datang, maka kamu tunggulah kedatangan Dajjal. Sama dia datang pada hari itu atau pada hari esoknya. Hadis riwayat Abu Daud. Para ulama membahaskan apakah yang dimaksudkan fitnah duhaima. Fitnah yang sangat dikhawatiri berlaku pada akhir zaman. Kebanyakannya berpandangan fitnah duhaima ini adalah viral dan juga cerita palsu. Siapa di kalangan tuan-tuan puan-puan hidupnya tak pernah diviralkan? Semua orang kena. Latamathu latmatan. Mesti satu kali dia pernah.
Hatta majlis kita malam ni duduk di Kuang, Sungai Buloh, Selangor. Tapi sebab kamera sampai 2-3, sampai orang negara lain pun menengok. Artinya diviralkan, ditularkan. Orang asal tak tahu kita ada kat mana, tapi kebetulan dah buat live, dah orang tahu. Oh, ada di Sungai Buloh rupanya. Orang dah tahu. Daripada asalnya tak tahu. Artinya tidak ada lagi yang boleh dirahsiakan. Dan dimaksudkan duhai mak ini juga adalah cerita-cerita palsu yang wujud kerana masalah viral ini tadi. Sebab itu hadirin hadirat, fitnah akhir zaman yang kita takut, yang membawa kepada munculnya Dajjal, adalah bila terlampau banyak cerita-cerita palsu yang berlegar di sekitar masyarakat. Cerita-cerita yang merosakkan masyarakat. Kalau kita tinjau sejarah, bangsa kita ni jadi rosak semua kerana cerita palsu. Percayalah. Rujuk balik sejarah. Sekuat-kuat Melaka dulu jadi jatuh sebab cerita-cerita palsu inilah. Yang kita tak tahu betul ataupun tidak, tapi seronok untuk dijaja kisah-kisah itu. Kalau kita kaji kenapakah Laksmana Hang Tuah itu dititah bunuh? Apa sebab? Kerana berita palsu. Patih Kermawijaya, dia memviralkan cerita kononnya Hang Tuah bermukah dengan dayang istana. Dia buat cerita. Tu kalau dalam versi P.Ramlee, iaitu filem Hang Tuah P.Ramlee itu katanya tak dibenarkan tayang lagi sebab merosakkan sejarah. Dia katanya dia bermukah dengan Melo, anak kepada Adiputra, maha guru dia di Gunung Ledang. Tak tahu datang mana versi itu. Nyanyi lagu Oh Kesuma Jiwa Mari Obati bagai-bagai. Akhirnya dia berjumpa semula dengan Melo di istana. Patih Kermawijaya nampak. Lalu dia telah mengadu kepada Tuanku Sultan. Sultan telah titah bunuh Hang Tuah kerana cerita palsu. Tapi nasib baiklah bendara Melaka ni cerdik. Dia sembunyikan Hang Tuah di Ulu Melaka. Kat mana Ulu Melaka? Ulu Melaka ni satu cerita geografi yang luas pula lah ya. Kalau orang membayangkan Kesultanan Melayu Melaka tu besar negeri Melaka saja, maka tak sepatutnya begitu. Melaka ni begitu luas, dia empire. Jadi tak tahulah Hulu Melaka ni di mana kedudukannya, wallahualam. Sebab kat Langkawi pun ada juga Ulu Melaka. Ada Langkawi pun ada Ulu Melaka. Kemudian berlakulah peristiwa yang kita tahu, disorokkan, tapi sebaiklah disembunyikan, hang jebat mengamuk, dan the rest was history, kita tahu. Tapi startnya dengan cerita palsu, fitnah. Begitu juga Hang Nadim. Hang Nadim, kenapakah dia dibunuh? Kerana berita palsu. Masyarakat orang asli di Tanjung Pagar di Singapura ketika itu, Temasek, mereka diserang dengan ikan todak. Ikan todak dalam bahasa Inggeris swordfish. Dan ikan tu pula menyerang ke pantai disebabkan oleh sumpahan Tun Jana Khatib. Tun Jana Khatib ini seorang ulama yang dititah bunuh oleh Seri Maharaja Temasek. Jadi dia sebelum dia mati, dia sumpah ikan-ikan todak akan serang Temasek, serang Singapura. Mungkin tuan-tuan yang orang sains kata mengarut cerita ni ustaz, tak lah cerita ikan terbang pula apa semua ni. Kalau cerita ni mengarut, sampai sekarang takkan ada nama Khatib Camp di Sembawang Road. Orang Singapura tu lagi moden pada tuan-tuan. Dia pun mengabadikan nama tu sebagai salah satu nama camp tenteranya di Sembawang Road, Khatib Camp. Jadi berarti benar. Hang Nadim ni budak cerdik. Dicadangkan supaya ditanam pagar batang pisang dekat Tanjung Pagar yang tempat kereta api Tanah Melayu kita hari itu. Sebab itu bila ditanamkan batang pisang tu sampai sekarang dipanggil Tanjung Pagar sebab dipagarkan dengan batang pisang. Jadi disebabkan para pembesar melihat Hang Nadim ni baru budak. Kalau baru kerja tu grade 41 lah kalau kita. Tapi dia punya brilliant, dia mengalah korang 52, 54 justasi ni. Macam mana budak ni cerdik sangat. Bahaya ni, yang cadet ni bahaya. Jadi takut dia akan potong kona, naik pangkat apa semua. Pegawai-pegawai tinggi bawa tengah laut, ajak mancing, campak dia tengah laut begitu je. Akhirnya dia mati lemas. Bayangkanlah. Semuanya berpunca daripada cerita-cerita yang dibuat. Oh, dia ni kalau kau tak jaga, dia akan naik pangkat ni.
Cerita-cerita ni menyebabkan orang jadi marah. Akhirnya ambil tindakan bunuh. Sekali lagi mungkin orang muda-muda mengarut cerita ni Ustaz An-Nadim, mana wujud An-Nadim. Wujud ataupun tidak, tapi kalau dari segi sejarah pergi ke Batam. Batam tu dia punya airport dia masih lagi Bandara Hang Nadim. Bandara Hang Nadim, iya, di Batam. Hang Nadim itu. Oh, udah selesai. Jadi ini judul ceramahnya apa ini tadi? Oh, ternyata judulnya sejarah Singapura dilanggar Toda dan kaitannya dengan kematian Hang Nadim. Oh gitu teman-teman. Jadi memang ini ceritanya katanya ada yang bilang cuma legenda, tapi ada yang bilang nyata gitu kan. Tapi kata Ustaz tadi nyata karena memang namanya dipakai tadi ya, Tunjana Khatib tadi dipakai buat Khatib Camp tadi. Terus Hang Nadim memang ada ya orangnya, tokohnya ya, makanya jadi nama bandara di Batam juga. Dan memang saya baca-baca juga kisahnya karena sumpahan dari Tunjana tadi, Singapura diserang ikan toda itu tadi, ikan yang panjang-panjang itu kayak tombak ujungnya tuh. Wah itu serem itu, kalau nyerang orang memang itu bahaya ya. Nah itu karena sumpahan itu, terus Hang Nadim menghalau dengan pohon, bukan pohon ya, batang pisang bener, pohon pisang maksudnya, pohon pisang di pinggir-pinggir. Akhirnya ikan todanya nyerangnya ke pohon pisang itu teman-teman. Nah itu kecerdikan dari Hang Nadim itu tadi ya. Nah ini saya cari-cari filmnya, nggak ada ternyata. Jadi mohon maaf yang request untuk filmnya nggak ada, tapi paling nggak kita mendapatkan penjelasan, pencerahan dari Ustadz Badlis Alauddin tadi ya. Tadi diawali dengan fitnah akhir zaman, jadi kita dapat ilmu tadi ya, ceramah dari beliau, dan diakhiri dengan kisah Singapura dilanggar Toda, kaitannya dengan kematian Hang Nadim tadi teman-teman. Ya udah segitu aja untuk video kali ini. Yang mau request silahkan komentar di kolom komentar, maksudnya komen di kolom komentar, nah itu, atau DM Instagram. Dan yang di request yang ada tentunya video-video yang ada, kasih linknya ke DM Instagram aja, jadi saya biar lebih mudah gitu, jadi biar nggak salah juga maksudnya yang mana gitu kan, karena kalau hanya judul kadang ya itu nggak ada gitu teman-teman. Makanya banyak juga teman-teman yang udah nge-DM sekalian link videonya, jadi saya lebih mudah untuk menyampaikan di video gini teman-temannya. Ya udah segitu aja untuk video kali ini, nanti kita sambung untuk video-video lainnya, dan saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.